Bwsh ar y brwsh, gan Julia Donaldson. Addasiad gan Gwyn Williams. Roedd cath gan wrach, a het uchel fawr, a brwsh bach i hedfan can milltir yr awr. Fe wynau y gath, a chwarddau y wrach wrth hedfan drwy'r awyr ar gefn i brwsh bach. Ond gweiddodd y wrach yn uchel mewn braw, pan chwythodd y corwynt ei het fawr i'r baw. O, help! Meddai'r wrach, rhai disgyn i'r tir. Ond ni welodd ei heti ar chwilio yn hir. Yn ansydyn o'r llwyni, heb denyn na'r haff, fe rithrodd cu bychan ar het ganddo'n saff. Ei roedd hi'n gwrtais a gofyn yn glen, wrth iddi roi'r het ar ei phen efo gwyn. Nid oes yr un cu mwy ffyddlon a fi, o tybed os lle i mi ddod efo chi. Wrth gwrs, meddai'r wrach, ro'naid ar fy mrwsh. Chwifiodd ei hidlaeth a ffwrdd â nhw, wwsh. Hedfan dros geiau a chystyll a choed, a'r cu bach yn cyfarth yn uwch nag erioed. Fe chwarddodd y wrach fel dwn i ddim beth, nes i'r gwynt ddod â chwythu ei rhiban o'i fleth. O, help, meddai'r wrach. Rhai disgyn i'r tir. Ond ni welodd ei rhiban er chwilio yn hir. Ac yna'n sydyn, daeth gwych draw o'r brig, a disgynodd aderyn a'r rhiban yn ei big. Ei roedd hi'n gwrtais a gofyn yn graff, wrth iddi roi'r rhiban yn ôl yn fwy saff. Nid oes yr un deryn mwy handi na fi, o tybed os lle i mi ddod efo chi. Wrth gwrs, meddai'r wrach, ro hop ar fy mrwsh. Chwifiodd ei hidlaeth a ffwrdd â nhw, wwsh. Dros nentydd a llynoedd, yn gynt ac yn gynt, a'r deryn yn gwychian wrth rasio ar gwynt, hedfan fel melltent i hwnt i di draw, ond wrth ddal ar ei rhiban, aeth ei ffon hi o'i llaw. O, help, meddai'r wrach. Rai disgyn i'r tir. Ond ni welodd ei ffon hi ar chwilio'n hir. Ac yna'n sydyn, o nant oedd ger llaw, llamodd llyffant difurol ar ffon yn ei law. Ei roedd hi'n gwrtais a chrawcian yn llon, wrth iddi fynd ati i sychu ei ffon. Nid oes yr un llyffant mwy heini na fi, o tybed os lle i mi ddod efo chi. Wrth gwrs, meddai'r wrach, ro sbonc ar fy mrwsh. Chwifiodd ei hidlaeth a ffwrdd â nhw, wwsh. Pan sibrydodd ei swyn i gael mwy o wwsh, fe ddawnsiodd y llyffant a thorodd y brwsh. I lawr aeth y llyffant ar gath efo hwp, a'r deryn a'r cur gors yn un swp. Aeth y wrach yn ei blaen yn gyflymach na chynt, nes clywodd hi ri, ond yn waith na'r hir gwynt. Draig gas ydw i, awydd os ti be, dwi'n ffroeni, gwrachen a sglodion i'n he. O na, dwi'n fwy cyflym na thi. Eber wrach, ond yn sydyn, fe deimlodd ei fflamau a'i fflach. O, help! Gweiddodd allan, rhaid disgyn i'r tir. Ond ni welodd ei ffrindiau ar chwilio yn hir. Daeth y ddraig yn nes ati, a dweud efo bost. Dwi'n meddwl y base ti'n well fyth ar dost. Ond fel roedd yn barod i'w llyngu, a naid, llamodd bwystfil dychrynllid o ganol y llaid.
oedd yn dew ac yn ludiog, efo blew hyll a fflu, a ffarw a denydd, a phedwar pen di. Roedd ganddo 8 llygad, a llais crug a chras, a dannedd yn fflachio'n finiog a chas. Roedd yn slwtsian a fflwtsian, ac yn drewi, ych, a bloeddiodd. Hei'r bwli, gadlonydd i'r wrach. Dychrynodd y ddraig, a throi'n welw a llwyd. Mae'n ddrwg gen i'ch poeni. Wir, dwi ddim isio bwyd. Dwi'n falch ofnadw yn bod ni wedi cwrdd, ond rhaid brysio adre. A hedodd i ffwrdd. Fe chwarddodd y ffrindiau yn llon ar ei hôl, a dweud wrth y wrach, wel dyna ddraig ffôl. O, diolch, meddai hithau, am achub hen wraig. Heb eich help chi, mi faswn y mola ar ddraig. Roedd o ddŵr yn ei chrwchan. Nawr brysiwch chi gyd i chwilio am rywbeth i wneud potes hyd. Fe ffeindio nhw lili a chôn yn y coed, a brigin a'r asgwrn mwyaf blasus erioed. Gwnaeth lob sgws o'r cyfan, a'i ponsio ynghyd wrth sibrod yn ddistaw yr hen eiriau hyd. I geti, sigeti, sageti, wwsh! Allan o'r crwchan ddaeth Rolls Royce o frwsh. Roedd set i'r gyrwr, i'r cu ac i'r gath, a nydd braf gysuris a chawod a bath. Fe chwarddodd y wrach wrth weld y fath frwsh. Chwifiodd ei hidlaeth. A ffwrdd â nhw. Wwsh!